verset 8, somea mbele pale. Nasoma kutoka sura 3. Tutakuwa muhimu haraka. Munane nasema hivi. Ndio. Na nimeshuka kuwaponyesha toka mkono wa Misri. Ndio. Na kuwapandisha toka nchi ile hata nchi nzuri na kubwa. Na kubwa. Amen. Tumpike Bwana Yesu mikono. Tupike mikono, tupike mikono. Umejua kufunguliwa ni kutoka pahali fulani na kwenda fasi fulani. Hapa kufunguliwa kwa taifa la Israeli kutoka katika Egypte na kwenda katika Kanani, katika nchi ya promese. Kufunguliwa kuna faveur, sababu hautakuwa vile ulikuwa, hautaendelea vile unaendeleaka, hautakuwa katika ile mikwamo, katika vile vifungo. Kufunguliwa kuna faveur. Kufunguliwa ni kutoka katika butumwa na kwenda mudestine ya baraka yako, kwenda mudestine ya baraka yako, ya kimya yako, ya salama yako. Tumpepe kwanza Bwana wetu Yesu. Sema amen, amen. Biblia imetuambia, Bwana akiambia Moishi, ninaona mateso ya taifa la Israeli, wanateswa miaka mingi katika kifungo kia Misri. Uende ubatoshe, ubapeleke katika nchi ya promese. Niko nasema na mtu mmoja, kama utahitajika kufunguliwa, utatoka katika kile kifungo kyako na utaenda mutere promise, utaenda mu nchi ya ahadi yako, utaingia mu destine yako. Kufunguliwa kuna faveur ya Mungu. Niliona mchungaji mmoja ananiambia mambo ya ajabu sana. Usema sana niko nikala na kunywa sikre na Biblia. Niko nauliza, ibulevi iliendaka tu wapi? Ibulevi ilienda wapi? Maana yake alitoka katika bulevi anaenda makao hakuna bulevi. Lake bulevi ulienda ni kutoka mkitu fulani na kuenda quelque part, kuachana na kile kitu. Faveur iko katika kufunguliwa. Umeona prisonier fungwa